өтөхсүйбүт Аһыкай диэн былыргы алааска эргэ балаҕан барахсан урукку кэм очурдаах олоҕун кэрэһитэ буолан тураахтыыр. Араас кэми билбит эркинигэр национальнай суолталаах култуура эбийигэ диэн бэлиэ суруктаах. Бу бастакы гильдиялаах атыыһыт, меценат Гаврил Васильевич Никифоров Манньыттаах уола олорбут балаҕана историческай пааматынньык буоларынан ураты сыһыаны эрэйэр. Олохтоохтор кинини сөргүтэр санаалаахтар, онуоха сокуон туох диэри тутуу үлэтэ барара көҥүллэнэр дуо? Эбэтэр урусхаланан бүтүөр диэри аһаҕас халаананыгар турар дьылҕалаах дуу? Бүгүҥҥү биэрибитин биһиги Манньыттаах уолун өтөҕүн сөргүтүү диэн санаа тула санааны атастаһарга ыҥырабыт. Онон Төрдүниккэ 3897 студия нүмерин санатабын 8914 279 сүрбэккэ 612 диэн нүмергэ Макс ыһырыы көмөтүнэн илдьиттэргитин ыытыаххытын сөп. Ыйытыы быһыытынан эбэтэр бэйэҕит этиилээх аналаах буоллаххытына хайаан да үллэстээриҥ. Эһиги туох дии саныыгытый? Бу манньыттаах уолун өтөҕүн сөргүтэр сөргүтүөххэ диэн этэҕит дуо эбэтэр эбийиэк буоллаҕына тыыппакка турдун диэн этэр дьон эмиэ бааргыт дуо? Онон санааларгытын үллэстээриҥ. Дьэ уонна бүгүн биһиги студиябытыгар кэлбит ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит Данил Николаевич Осипов, Дмитрий Ходулов аатынан народнай театр режиссера, Манньаттаах уола испиктээк туруорааччы режиссера диэн. Деген. Масаха Мэхэс, блогер, урбаанньыт, энтузиаст, кыраайы үөрэтээччи, Манньаттаах пуонда салайааччыта. Деген. Дегенэн Ньургун Бэчиген артыыс, Хорообут нэһилиэгин Степан Сергучев аатынан култуура дьиэтин директорын эбэһэнээн толорооччу уонна бу манньыттаах оруолун толорооччу. Үтүгэ. Николай Афанасьевич Макаров Саха Республикатын култуура нэһилиэстибэтин эбийиэктэрин харыстыыр салалтатын салайааччыта. Браво. Дьэ, ити бүгүҥҥү кэпсиибит биһиги бу манньыттаах буолун өтөҕүн сөргүтүү тула буолуоҕа уонна дьэ кини аатын үйэтитиигэ олохтоохтор Мэҥэ Хаҥалас дьоно ордук чуолаан күүскэ ылсан үлэлии сылдьаллар, пуонда тэрийбиттэр уонна бу испиктээх таһараары сылдьаллар. Ол туһунан кэпсиэхпит. Дьэ манна Ньургун Бачигени бары көрөн биллибит буолуохтаах. Ньургун Бачиген эн бэйэтин бэйэҥ Таатта киһитэҕин. Эмиэ этэргэ дылы элбэх уһулуччулаах дьон төрөөбүт-үөскээбит сирдэригэр онно элбэх өтөҕү көрбүт буолуохтааххын, кинилэр дьиэлэрин-уоттарын. Эн санааҕар бу маннык манньыттаах уолун өтөҕүн сөргүтэр суолтата туохханый? Үтүө киһинэн бука бары көрөөччүлэрбитигэр. Оттон бу этэргэ дылы мин оттон улааппыт эрим Таатта эрэ буолар буоллаа дии. Төрөөбүт кииним түспүт эрэ оттон Мэҥэ Майата уонна оттон үспэр дылы хорообуккалар доҕом дии. Олох хорообут эбиккин Оттон Отто улейн этебит. Тааттара бутахпын улейн оттон бу билиҥҥи кэмҥэ хорообукка барбын. Хорообут нэһилиэгэр. Ол оннуттан ити норуот айымньытын дьиэтигэр үлэлии-хамсыы сылдьабын сөп. Онуттан киһи үгүс дьоннуун алтыһан, кэпсэтэн элбэҕи көрөр билэр буоллаҕа. Оттон холобура бэйэн төрөөбүт улууһун туһунан билбэт буоллаххына уонна холобура атын эйгэни атын дойдулары холобура билэр буоллахха эмиэ хайдара буоллуга курдук. Онно бэргэн баай этии баар дии. Холобура уруккутун хойуккутун эмиэ билбэккэ инникитэ суох диэн. Хөп ону те мин көрүүбэр бу маннык улахан ааттаах-суоллаах кырдьык үтүө дьыалаларга хамсаммыт дьоннор ааттара ааттаныахтаах диэн. Бу үүнэр көлүөнэ билиэхтээх диэн. Хайаатар даҕаны. Онутун Ол санааттан сөргүтэр тоҕостоох диэтэҕин. Тоҕоостоох эрэ диэн буолбакка, оттон биһиги холобура оскуолабыт программатыгар игин холобура ити туһунан ким даҕаны биһиэхэ үөрэппэтэҕэ. Биһиги холобура ити куоракка киирэн бараммыт манньыттаах рынок эрэ диэн билэр этибит. Уонна суох. Ону холобура инник сыыһалар хаталамматтарын курдук иһин биир үүнэр көлүөнэ билиэхтээх ини. Сөп. Дьэрэ, Данил, эн бэйэҥ бу Мэҥэ Хаҥалас олохтоох буолан олохтоохтор холору бу сөргүтүүнү туох диэн саныылларый, хайдах ылыналларый? Оттон элбэх дьону кытта кэпсэтэбит. Мин былаана бу проегы ылсыахпын иннинэ элбэх дьону кытта кэпсэтииттэ хаалаабытым. Осунан биһиги Мэҥэ Хаҥаласка инник туманнык легендарный диэхэ да, легендарный геройдар элбэхтэр. Ону холобура биһиги бу дьоммутун өссө үчүгэйдик кэпсээтин сырдаттахпытына, дьоҥҥо кэпсээтэхпитинэ, биһиги былааны этэн кэлэр көлүөнэ ыччакка тугу эрэ этиэхпит дии саныыбын. Онон уонна өссө баар ким эрэ холобур оҥостуо бу киһини. Уонна оттон кэмниэ кэнэҕэс бэйэтин бу кини олоҕун бэйэттэн бу манньаттаах уолун курдук салгы аҕалы дии саныыбын. Ото өтөҕө тыыппат ордук буолбатах да. Онтон өтөх өтөҕө тыыппат ордук диэн буолбакка именно өтөххө туга сыттаҕа дии энергетиката диэн була тыына. Ону иһин биир тыынын чусуйдаҕа кайан хайдах хайыаханый хамсаныаханый. Мин инник диэханыбын. Дьэ, бу манньыттаах уолун опсыйанан киэҥ эйгэҕэ эмиэ биир бастакын атын ыччакка ордук диэххэ дии ыччакка холобур Масаха Мэхээс ити кылгас тэттик устууларгар үчүгэй баайытык кэпсээҥҥин эмиэ улахан үлэни оҥордуҥ диэххэ уонна бу пуонда да тэрийэҕин инньэ гынан аны туох оҥордум быһалаах туристическай хадьыра маннык хайысхалаах эмиэ үлэ барды быһалаах дии дьэ ити сүргүтүүтүн төрүөтүнэн туохха көрөҕүн Үтө үтө киһинэн барыктар биэхэ мэ халаска олус дьиктитэ диэн то дьикти буолла дөһөп олох биир уһугуттан биир уһугар диэбит курдук биир өттүөр манчаарыбыт дьэ баайдара хаамай баһа көрбүт киһибит онто биир өттүөр бу хаха хари онно той Россия империятер байһаджыбыт киһи күүскэ байһаджыбыт киһи буолар буоллаҕа дии. Онтон биир түн көрдөххүнэ бу Манньыттаах уолун өтөҕүн Манньыттаах уолун бу олоҕун туһунан көрөн, истэн, ааҕан биллэххинэ киһи били туох хааччах иэнин төлө барар эбит. Ол ата киһи кыаҕа муҥур уһуох эбит диэн билэр эбит. Ол иһин ол онун дьоҥҥо сэргэҕэ кэпсиир, көрдөрөр уонна ыччаттарга билиһиннэрэр гына бу ти ол өттүгэр сытатыыр өтүн ыытаһатыбыт. Оннуттан ол онно бэйэм олохсомун хайаан даҕаны бу өтөх реставрацията үөскүөхтээх диэн буолуохтаах, хатыныахтаах диэн быйыл буоллаҕына туристическай маршрут оҥордубут. Оннуттан бу 2 нэдиэлэ иһигэр 120 киһитин тахха киһини сырытыннардыбыт. Бэйэбит көҕүлээммит, оннуттан баран кэпсээн хайаан дьоннор онно фондаҕа эмиэ хаччылара киирбиттэр, онно билигин список оҥоһуллар дьэр. Бу Интерес бар. Интерес олус күүскэ бар, дьоннор олус интэриэһиргииллэр. Бу маннаттан Американы Американан атыытын эргиэнин Японияны дьаһадьыбыт киһи өтө сирэ буоллаҕа. Бу хаха эрэр муҥурдук байбыт киһи сирин энергията онно билигин даҕаны бар диэн бу эти хаарскаҕа көрөҕүт бу Манчаарыбытын хайаан даҕаны кыбыта сылдьыбыт ту. Ол Манчаарыбыт да да бар, буоллар. ол да буоллар, аха, олен дьоннор олус интэриэһиргээн кэлэллэр. Араас улуустартан барыттан кэлбиттэрэ. Уонна итини оттон билигин хайдах курдук суолталыах сөбүй диэн билигин олохпут көрдөрөн иһэрди. Урукку сайдыыны биһиэхэ ити революционер улахан сайдыыны биллэн турар меценаттар, предпринимателлэр аҕалаллар сөп. Онно билигин эмиэ биһиги рыночный кэмҥэ кэллибит, эргиэммит, Сэбиэскэй Союһу нөҥүөлээн баран, ол иһин билигин сайдыыны бу судаарыстыба эрэ аҕалар буолбакка эрэ, предпринимателлэр эмиэ онно улахан оруолу оҥоруохтарын сөп диэммит билиһиннэрэ сатыыбыт. Уонна бу биллэн турар монеттаах олох эрэр биир улахан бастыҥ меценат буолар. Кини ити биһиги улуу ааттыыр убайдарбытын барыларын бу үптэрин-хаччыларын төлөөн реальный училище үөрэттэрбитэ чахчыланар уонна бу элбэх оскуоланы үөрэҕи батыһан оҕолор сайдыннар диэн бэйэтин кылаатын киллэрбит. Оннук курдук билигин даҕаны биһиги бу нэһилиэктэрбит сайдалларыгар судаарыстыба хаччыта кыарыы турар. Ол иһин ити сорох өттүн меценатство көһөрөммүт биһиги бэйэбит дьоммутун бу сиэрдээх меценатство буолуон наада, сиэрдээх урбааны тэнийтэ сатыыбыт. Ото ити өтөҕөр тиийэннэр кинилэр билигин холобура өтөҕө төһө самныллан турарый? Өтөҕөттөн биллэн турар 1875 сыллаах төрдүс чиэппэрэ 19 үйэ төрдүс чиэппэрэ тутуллубута. Онуттан биллэн туран улус харбах туруктаах тоҕуонус сылларга Наһараптар диэн биир биир убай Митя Наһарап диэн ини ылаажыбыта уонна бэйэтэ кыраты көннөрбүт этэнньэһэп. Онно ол кини көмөтүнэн төбөлигин даҕаны өссө быһыта таһаата көстөн турар. Орох өттүнэн Көрдөрөбүт тах былаҕаны. Орох өттүн истиэнэтин төттөрү көтөҕөн, хайаан маннык этэ диэн били он хоско олорор тахтар ди. Сайылыктаҕына күн олоро жүптэрэ бары өйдүүллэринэн ти орох өттүн көннөрүллүбүт. Онтон мин бу үллэрээ сылтан үс сыл буолла да бу манна сылдьан үллэспитим сырдатыытыгар хорох мастар өссө иһин тураллар этэ. Онотто биһиги эмиэттэн бу аҕыйах тугун ити крышатын ити сиик киирэр сирин эмиэ тугунан меценатство көмөтүнэн диэн курдук спонсорствонан ыламмыт сабаан иһигэр сиик киирбэтин ситиһэммит билигин отур-отур баран хомуйабыт уонна өһүөлэригэр маннык подпоркалары турарыммыт сууллубатын ситиһээтибит. Ити эбиэк харыстанар объектин турар дии. Ити сокуон көҥүллүүр да итини биһи билигин уларытарбытыгар. Көҥүллүүрүн таһынан өссө эбээһинэстиир. Эбээһинэстиир. Эбээһинэстиир өрө тардыахтааххын диэн бу объект Харыстабылга 1976 сыллаахха ылыллыбыта. Онтон ыла Харыстаан хокуонунан харыстанан кэллэ. Уонна бу араас кэмҥэ биһи бэйэбит үлэбитинэн маны үөрэтэбит, докумуонун оҥоробут, пааспардыыбыт уонна баран дөрүн буола-буола көрөбүт. Онно өссө биир сыаннаһа диэн бу саха уонна нуучча культурата холбоспут объега диэн бэйэтин кэмигэр Ополовников диэн улахан учуонай археолог этэн турардаах, бэйэтин кини киллэрэн турардаах. Онно кини били саха балаҕана уонна нуучча охсуу дьиэтэ холбоһон турара бу икки культура көстүүтэ диэн билэтэн турар. Ити эрдэттэн инник диэбиттэр. Эбэтэр эбии Итинник дии, итинник дии. Ити буоллаҕына 19 үйэҕэ сахалар икки саҥар ортотун диэкиттэн икки сахаларга киэҥник дэлэйбит архитектура киирэр. Хара дьиэ уонна үрүҥ дьиэ диэн. Хара дьиэ диэн саха балаҕана, үрүҥ дьиэ диэн нуучча өттө. Ол эрэн буоллаҕына уратыта диэн үрдээ улахан. Сүүстэн таха квадратный метр буолар. Олор билигин даҕаны итинник дьиэлэр көстөллөр. Мин ааспыкка Бүтэйдээххэ бара сылдьан онно биир дьиэ турарын көрбүтүм. Бэрт кыра. Бэлтэргэһэ турар этэ. Ити буоллаҕына бэйэтэ атак кирэтэр. Улахан дьиэ. Улахан дьиэтэ. Баай киһи дьиэтэ буолара биллэр. Оннук. Онтон хокуон буоллаҕына итини өрө тардыахтааххыт диэн эбээһинэстиир. Бастакы уочарат итиннэ эбээһинэһи сүгэр собственник диэн ааттыыбыт. Ити дьиэни көрөөччү истээччи ол Лоомтука нэһилиэгин дьаһалтата буолар. Кинилэр докумуон баттыылар биһигини кытары. Оттон билигин буоллаҕына иһин көрө истэ сылдьыбыт, билигин холоро өрө тарда сатыыллар, көрө сатыыллар. Онон үчүгэй. Онтон дьэ олох көрбөт-истибэт быраҕыллан турдаҕына дьэ онно сууттаһан киирэн бараат. Билигин үрдээх элбэх сууттары биһи тулуйабыт, ону көрбөт-истибэт буолла даҕаны ону хокуон хараҕынан ирдиибит. Оччо билин нэһилиэк көрөн олорор диэн Көрөн олорор диэн билигин бэлиэтиибит. Олох быраҕыллан турар буолбатах. Туруга тиэмэ Мэхээс эппитин курдук мөлтөх, биллэн турар. Оттону чөлүгэр түһэрэргэ үбэ-харчыта төһө сумма эрэйиллэрий? Оттон билигин биһи проектно-смета документация таҕыстаҕына биирдэ быһаарар буоллахпыт төһө хаччатын, но бу көрдөххө балай да улахан буолара буолуо. Дьэ хымыйалаабат буоллахпына үлүннэри мин этэр кыаҕым суоххуна быһа холоон чэ биэ соту тиккэрдэнэн буолуон сөп. Мөлүйүөн. Мөлүйүөн. Оттон тэҥнээн көрдөххө ити итиннээҕэр арыы улахан иннэ арыы кыра объектары реставрациялаан кэллибит. Өлүөхүмэҕэ 19 үйэлээх дьиэ, Джикиза дьиэтэ Покровскайга, ити таҥара дьиэлэри иһин көрө сылдьабыт, онон маннык тэҥнээн көрөр кыахтаахпыт. Онтон суммата ол ПСД оҥоһулуннаҕына. Оттон ПСД-та хайдах билим ПСД-тын булаҕына ити Вячеслав Васильевич Ероевтаах биһи дугур түһсэммит кинилэр оҥороллор, биһи буллаҕына бэйэбит өттүбүтүттэн 1,5 миллион сумма. Хөп ол ПСД хыната. Ону төт үс кымыт биирин төлөөн олоробут. Оны тол хаччы компьютер кытта буксуйабыт. Ити фонда төлүүр. Ити фонда төлүүр аха. Фонда мунньар, оннуттан ити Мэйэ Хаҥалас улууһун нэһилиэктэрэ хорохторо барахсыбыт хаччыларын ыламмыт төлөөн олоробут, ороҕун. Онтон билигин бу спектакль бу куоракка көстүбүттэн ол хаччыта эмиэ сразу тутатына барыахтаах. ПСД оҥоһулуннаана бии общай сумматын билиэхпит. Оны те хүббэ 530 миллион диэн эти уламтыкылар бархаттар никайдах та кыһын реставрациялаабатар кинилэр сыллааҕы бу ЖКХ-ларын бюджеттэрин хамнастарын барытын ааҕан туран кинилэр сыллааҕы бюджеттэр 30 миллион. Ол иһин итини хайаан даҕаны бууттан ломтукалары дьонор уобатах буоллаа дии. Кинилэр уобатах ол иһин. Республика дьоно Республика дьоно барыта. Сөп кылгас тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт, салгыы көрсүөхпүт биһини бииргэ болуу. Гаврил Васильевич Никифоров манньыттаах уола аныгы да мээрийэннэн көрүүгэ улахан харчыны эргитэр атыыһыт эбит. Уонунан миллиард солкуобайы хамнатар киэҥ ырдаах киһи хайдах итинник кыракыйалаастан үөскээн тахсыбыта диэн ыйытыы үөскээн тахсар. Онон дьэ кырдьык бу өссө оччолорго биһиги дьоммут-сэргэбит бу маннык курдук ыраах ырдаах атыыһыттар, меценаттар, баай дьон бааллара холобура бу биһиэхэ эмиэ билиҥҥи көлүөнэ дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүө холобур буолар. Дьэ маннык үчүгэй хаартыскалары биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр хайаан да көрдөрөрбүт тоҕостоох. Онон бу оччотооҕу кэм кэрэһитэ буолан маннык хаартыскалар күн бүгүн бу дьоммутугар сэргэбитигэр көстө тураллара олус үчүгэй. Дьэ, итинник бу кэннит уонунан миллиард солкуобайы эргитэр диэтэххэ билигин даҕаны оннук урбаанньыттар хуохтара буолуо дуу, бааллара буолуо дуу, Мэхэс, туох дьаһаныгын? Ото билиҥҥи оннук урбаанньыттар бааллар. Оннук урбаанньыттар бааллар, эрээри улаханнык көстүбэт, биллибэт өттүн сылдьаллар буоллаҕа дии. 10 миллиард диэн дигэн киһи хараҕар батар, киһи сиэбиэр батар хаччы буолла дии батта. Хин да хин хин инньэ кэннэ биллэр батта 10 миллиард диэн туох хайдах буолуон сөбө диэн. Ол эрэнтэн биһи билиҥҥи олохпутугар олус элбэх хаччы. Ынах иитэн 10 миллиардка тиийиэххэ сөп. Ынах иитэн тиийиэххэ сөп буолла дии. Только то сөпкө дьаһаннаххына буолла дии. Бу тиийбит тиийдэхтэрэ ту ынахтан аҕалан 10 миллиардка суумаҕа. Киһи токуйдуур иэнэ кыараҕас буолуомун наада. Отон билигин холобура билиҥҥи ыччат болҕомтотун тугунан тардары бу манньыттаах уола? Ото билигин биһиги бу рынок олоролорбут те. Ол иһин билигин байыы-тайыы нус-хас олоххоттон харчынан барыта буолла. Онуттан бу өр баҕай сэбиэскэ хүүс кэмигэр бу атыылаһар атыылыыр буолла спекулянт буолаан ба. Буруйга үөҕүллүү кэриэтэ буолаан бу дии. Ол иһин бу кэлин ити биһи өттүбүтүгэр ааҕар суоттуур туох тиийбэтэх тиийбэт биһиэхэ. Биһи ийэлэрбит аҕаларбыт ол дьоҕуру бэрбэтэхтэр. Ол иһин бу манньыттаах уолун нөҥүө биһиги өссө биһиги оҕолорбутугар өссө күүскэ бэрдэрэммит маннык күүстээх улахан урбаанньыт алаастан даҕаны буолан тахсыахха сөп диэн биһи холобур көрдөрүөхпүтүн наада. Хайа баҕар сиртэн, сиртэн тутулуга суох, эн отто кыахтаах буоллаххына, элбэҕи үөрэннэххинэ, биллэххинэ, суоттуур ааҕар буоллаххына, эн итини ситиһиэххин сөп диэн. Аты ити меценат диэн, оччотооҕу холуур атыыһыттар бары даҕаны меценаттыыллар дии. Оскуола туттарбыт Николай Васильевич Кривошапкин да буоллун, Сэрбэкэ да буоллун, ити Барашкап да буоллун дии. Ити холуура саха сирин аҥардас били бэйэлэрин баайдарыгар эрэ буолбакка, саха сирин хайдыытыгар үллэспит дьон буолуохтар ити. Бу манньыттаах уолу бэйэтин оскуола туттаран, ити оскуолата Ломтука баар этэ Туттарбыт оскуолата Ломтука бар. Манна кини кыттыспыт оскуолата эти билин седьмой школа буолан турар, этте школа. Уонна эти өссө били Пушкинка библиотека бар ди. Ол тутуутугар эмиэ бэйэтэ кыттыһар. Ити бар. Оннуттан өссө тутуспут дьиэлэрэ элбэхтэр дьигинэн кини кыттыспыт дьиэлэрэ. Онуттан хайда эбит буолла били сиэрдээх дьонум-сэргэм туһугар диэн патриот дьоннор буоллаа ди. Уонна үксүн бары үөрэх өттүгэр охтоллор. Хайаан даҕаны бу дьоммут-сэргэбит үөрэхтээх буолуохтаахтар диэн барыларын үөрэттэрэ хайаатылар ону ти алааһын үрдүгэр бэйэтин олорбут алааһын үрдүгэр оскуола тутар уонна өссө били пансионат тутар. Өйдөөнөр пансионат оҥороллор, оҕолор атын алаасыттан күн аайы кэлбэтиннэр диэн манна олороннор бу сүүрэн тахханнар үөрэниннэр диэн. Ол оскуола буоллаҕына Лоомтукаҕа көһөр, Лоомтука оскуола быһыытынан көһөр сэрии кэмигэр, сэрии кэнниттэн уонна 2012 сыллаах халлы бу турар ити. 2012 сыллаах халлы уһуйаан Аны көрдөрүҥ эрэ. Уһуйаан быһыытынан үлэлиир. Көрдөр көрдөр. Ити ааста бу урукку турбут миэстэтэ бу. Оттон этэҥҥэ буоллар иһин хамсаныыбыт табыллан истэҕинэ оскуолатын төттөрү көһөрүөхпүтүн баарыбыт миэстэтигэр. Бу турбут Бу турбут сиригэр уонна Онно мэҥэ таас турар да Бу мэҥэ таас турар уонна бу манна оттон баайдар түмэллэрин оҥорбут киһи диэн баҕа санаа бар. Аха эрин баайдарын барытын бу манна түмэммит. Ити алааска муста хажуу буолуохтаахтар диэн саныыбын. Оттон да билиҥҥи кэм баайдарын диэххэ дии. Оттон баайдарын диир хайда эрэ табыгаах пулугунан баран чорбаанньыттарын бу маннык меценат быһыытынан буолалларыгар киһи хайдах көҕүлүөн сөбүй? Холуу бу маннык улуу чулуу дьоммут холуур буллахтара дии. Чэ Даниил бэйэ санаа хайдай? Оттон Урбаанньыт буолбатахпын диэн баран Урбаанньыт буолбатахпын. Оттон боростуойдук токуйдуум да мин. Мен бұл атинник этергылы предприниматель да тоту буолбатахпын. Ол атында көрөбүн. Була чисто бу кинини туох курдук көрөбүн. Били дьону түмэр. Уонна саҥа хайысханы арыйар туолла. Дии кини буллаана бу этен аһарбыт ынахтан хагалаан баран Бу тириинин хайаан аан дойдуга первой гильдиялаах атыыһыт буоларга бу тоже аан дойдуну кытта атыылыыр эргинэр киһи буолар буоллаҕа дии. Ол иһин биһи холобура итинник холобура хаха иһириттэн эмиэ итинник дьон таххалларын тамаҕарабыт. Ол иһин холобура барыта биир примертэн маан этин холобуртан турар диэн. Уонна ти Махас эмиэ эппитин дии холобура кэпсээнин быһыгар аһарбытын бу үөрэхтэ биллэр дьоммутун үбүн аһынан хаччыйыга эмиэ үллэспитэ диэн. Ол курдук холобура бу Ойуунускай, Өксөкүлээх Өлөксөй, Максим Аммосов курдук дьоммутугар эргэбитигэр Степан Аржаковка кинилэр бу стипендия анаабыт эбит Исидор Бараховка Ити туһунан Ити анаан-минээн кинилэргэ анаан диэн буолбатах стипендия бастыҥ үөрэнээччилэргэ диэн буоллаҕа дии реальный училищеҕа уонна бу туттар-хаптар малларын-саптарын атылаһан биэрэр улахаччы буоллаҕа дии. Ну, биллэн туран бастыҥ бастыҥ үөрэнээччилэр кимнээх буоллар биир тубутарбахпытыгар ааҕыммыт билэр дьоммут. Онтон кэлин сибээс туталлар эбитэ үһү диэн хэп. Кини бу опцияны ол аҕанааҕы били аҥардас биир этиини кэпсииргэ тута хоҕус буолар хэп. Опция хартыынаны кыратык кырдатан дьэ олох хайдаҕын көрдөххүнэ барыта үчүгэй баадык көстөр. Ол хаҕана холобура маннык диэн уһуруллар хэп ааҕар суоттуур киһи олус аҕыйах. Ааҕар киһи олус аҕыйах. 200 ахсааннаах киһи ааҕар үһү. Онон били республика да биэриэхтэн баҕарбаттар. Ол иһин хас биирдии киһини барытын били бары бэйэ-бэйэлэрин билсэллэр. Ол иһин манньыттаах олу үөрэттэрбит уолаттарын эмиэ билэн кэлин эмиэ өйүүрдэ. Кэлин эмиэ бу үрүҥ былаас олохсуйарыгар кинилэри куоттаран биэрэн хаччыларын үптэрин хайыр ол быыһыгар кини үрүҥнэри эмиэ өйүү олорор. Тэҥинэн били хаччытынан өйүү олорор буолар. Ол иһин барыларын били тыыннаах хааллара сатаары икки өттүгэр үлэлиир. Онтон суруксубут суруктара бааллар. Маннык үптэ көмөлөс диэн эбэтэр анара хайдаххытый диэн. Аммуһап буоллаҕына киниэхэ бирикээччигинэн үлэлиһи баар маҕаһыыныгар. Максим Кирович Аммуһап. Ол аата бирикээччик диэн то били хаччыны үбү барытын бу табаары учуоттуур киһи буоллаҕа дии. Ону били онлайн касса оһохпо. Ол иһин олох итэҕэй эрэ киһиэн турара. Ол иһин чугастык итэҕэйсэр дьоннор эбит диэн киһи сыаналыан сөп холобура. Итигэнниттэн дии. Итигэнниттэн үллээбитин кэннэ. Отон Ньургун эн бэйэҥ учууталынан мүллэбитин дии холобура тиһаха тыллаах оскуолаҕа уонна билиҥҥи кэм ыччата холобура бу манньатаах олон биһиттэн дойдуга бэриниилээх дойдунаат дьон диэн эттибит тичэ байдарбытын билиҥҥи кэм ыччатын холобура эн көрдөххүнэ итинниккэ төһө чугастарый дойдуга бэриниилэрэ Билигин оттон билиҥҥи ыччакка тугу иитиэххэ наада дии саныыбын. Холобура, эти этэн аһарбытым дии, бу маннык чулуу дьоннорбутун үөрэтэн такайан, кинилэр тугу оҥорбуттарын, тугунан тыыммыттарын сөп. Ол холобура бу бары даҕаны этэн биир санааҕа кэллибит баҕалаах сөп. Кини холобура оччолорго үлэлээн хамсанан хаҕылыырыгар холобура кини иннинээҕи көлүөнэ атыыһыттар буоллаҕа дии. Кинилэр арыычча бу холобура дьаһаахтара игин түһээннэрэ аһары үрдээн албын көлдьүн өттүгэр дьону эмиэ хайдах түөкэйдээһин өттүгэр эмиэ баран киирэн бараллар ээ. Ол оннук ханааттан буолуо дии саныыбын эп манньыттаах уола холобура ол оннук ханааттан бэйэтэ арыычча иһиэрдээхтик туох эрэ атыны уларытыыны киллэрэн хамсаныан баҕарар э онуттан кини аҕата эмиэ ол онно сүрдээх улахан оруолу ылбыт буолуохтаах кини үөрэхтээх билиилээх көрүүлээх киһи буоларыгар төрөппүттэр оттон син биир хамсаммыттара хаарбаҕа суох буоллаа дии ону холобура ити аҕатын эмиэ даҕаны холобура биир өттүнэн эмиэ үөхсээччи баар холобура ийэ эй суох аҕа уонна уол оҕо оруола диэн ити холобура туохха эмиэ хадаардаһыыта хатыйсыыта эмиэ таххан кэлэр ээ ону холобура ити арыычча хаҥалыы көрүүлээх буолан манньыттааҕын арыычча атыннык хамсаныахха диэн бэйэтин этиитин киллэрэр буоллаа дии ол ону ити билигин эмиэ холобура биһиги балаһыанньабыт билиҥҥи кэмҥэ ини хайдах эрэ иһиэттэрэн биһи холобура көрүүлэрбитин эмиэ бу омукпут туһугар бу холобура уопсайынан улустаһыы эрэ диэн буолбакка бүтүн отто бу дойдубут туһугар диэн хамсаныы оҥордохпутуна туох эрэ хамсааһын тахыа дуу дии саныыбын. Аны туран дьиэ кэргэнэ оҕо кини сыдьааннара билигин бааллар да? Кини сыдьааннара манньыттах буолла бэйэтэ аҕыс оҕолоох эп. Онтон үксэ да бары да диэххэ сөп бары били суоллара хочотоһуох. Инньэ гынан киниттэн бу олох көнөтүнэн оҕолоро сыдьааннара диэн бастакы уолуттан Василийтан бар. Василий буоллаҕына кини бастакы улахан уола буолан Юлия Кауль диэн дьахтара кэргэн ылар. Уонна кини ол кини онно оҕолонуллар. Ол ол эрэ сыдьааннарыттан бааллар. Кинилэр билигин буолан тоҥнууччу дьоннор антах хоҕуруулар олорор дьоннор аха. Онтон буллаана бу бүтэһик уола уолуттан булан Анатолийтан буллаана биллибэт. Салгыы ханна барбыта буоллар диэн хайдах буолбут ол ол онно хыдьааннары эмиэ биллибэттэр. Бааллара буолуо диэн төнөрөн эбит. Японияҕа тиийэн кини туга уола үтэн хаалар. Ону буллаанатан уола буллаана 65 сыллаах өлбүт диэн, онно Базилио диэн уол оҕолоох диэн көстөр. Аргентинец диэн тугунан сылдьар. Онон ол тугунан онно түмүктэнэн хаалар. Онно ити туга күн бүгүҥҥэ аһаҕас турар ити туга. Онто бу улахан уолун булааччы эбэн эттэххинэ, кини улаана ыраахтааҕыны ыраахтааҕыга советнигынан үлэлиир Тулухан дуһунаска ыртаа ону ити хомойуох иһин революция кэмигэр өлөрөн баран уулусаатым быраам испиттэрин буланнарыттан оннук түмүктэнэр туга дьылхата. Онно бу Хонну көмүлүбүтэ биллибэт. Ох, мата. Онон ити биир ыарахан баҕайы дьылхалаах дьон туга. Ити холобура Баһылай Харысхал били эргиллиэм хайаан да диэн дии спектакле бу Саха театрын турбут эрмити Японияҕа барар дьылҕата холобура онно көстөр. Онтон Баннааҕа кэргэнин дьылҕата эмиэ биллибэт да? Маннааҕа кэргэнин дьылҕата манна кырдьан өлөр. Ото кини уҥуоҕа игин барды? Кини уҥуоҕа били чуолкай этэр кыам суох. Кини оттон Мария Павловна. Хабиска Хьюскаттан мен били логономения буолан хаалар була дии бай киһи туга диэн. Онон тем бир олох туох баатык бүтэн хаалар. Олох дьонтон дьоҥҥо дьон олорон дьылхатыгар ханнык түмүктэнэр. Ити эттин дьэ холобура ити дьиэтэ өтөҕө 1977 сылтан харыстанар объектиэтин дии. Алта. Эттон алта. Ол инниэх онуоха диэри туохха турбутуй бу дьиэ? Онуоха сайылык. Ол да кэннэ сайылык буолан турар. Эми харыстына харыстына. Иннэх олорбуттар ол сайылык. Онно оттон ломтукалар туохтар олороллор колхозтара, совхозтара. А, колхоз. Сайылык сайылык сайылыктыр хиддere Докумуону болар. көрдөххө алта ыал сайылыккынан олорбут диэн баар. Алта ыал олорбут. Не оролло билигин Руслан Васильевич диэн Афанасьев Оттуур. ломтука баһылыга. Ол онно оҕо дьэн эми олорбут эбит. Ол ол туохха эми то онно олорбутун кэпсиир бачча элбэх буолан олорор эбит диэн бу дьиэҕэ. Оттуур сирдэрэ. Оттуур сирдэрэ. Сайылык. Айылыктара. Онно эргэ хотоннор эмиэ бааллар. Эргүллээбит хотонноро билигин оттон эмиэ сууллан тураллар. Ол эбийиэк харыстанар буоллаҕына эбийиэгэ эрэ дуу эбэтэр территорията эмиэ дуу? Итиннэ буоллаҕына объега эрэ диэн биир дьиэ буоллаҕа дии. Объект культурного наследия статус туут. Ону буолла мин санаабар лоомтуканы дөссө үчүгэйдик үөрэтиэххэ баар этэ диэн. Төдөхө буоллаҕына тутуулара эҥин ханан турбуттара эҥин комплекс тахсан сөп буоллаҕа дии. Биир Баай киһи дьиэтэ, кыахтаах киһи дьиэтэ соҕотох буолбат биллэн турар. Иннэ Тааттаҕа Чөркөөх аттыгар Ытык Таҥас диэн сир баар. Сөп. Ол ону майгынныыр. Оннук салгыы эмиэ кылгас тохтобулга барыахпыт, онтон кэпсэтиэхпит, пуонда туһунан кэлэр түмэх. Эһиил Гаврил Васильевич Никифоров Манньыттаах уола төрөөбүтэ 105 сыла. Манна биир дойдулаахтара Мэҥэ Хаҥаластар күүстээх үлэни ыыппыттара быданнаата, өссө пуонда тэрийэн олороллор. Бу туһунан бу түһүмэхпитигэр кэпсэтиэхпит. Ол иннинэ бу манна көрөөччүбүт эмиэ чопчулуун баҕарар реставрация диэн хайдах барыахтааҕый диэн. Ону биһи быһааран биэриэххэ. Николай Васильевич, Николай Афанасьевич, бу реставрация диэҥҥэ хайдах буоларый? Дьиэни барытын көтүрэн баһаҥаттан тутуу дуу, эбэтэр эмэҕирбитин ииннэрэн оҥоруу дуу баарыхха? Реставрация диэн бу өйдөбүнньүк статустаах буолан реставрация диэн анал сокуонунан барар, 73 федеральный сокуон диэн баар. Онон буолла туох баар барыта уһурулла сылдьар, пошагово. Бу кэнниттэн бу оҥоллор, бу кэнниттэн туох уратылааҕый, боростуой дьонтон диэн. Туора ким сатыыр барыта кэлэн реставрациялаабат анал үөрэхтээхтэр эрэ реставрациялыыллар. Республика үрдүнэн дьэ икки тэрилтэ баар, дизайн-студия Уран диэн главнайдара буолар. Олор буоллаҕына аны ПСД-тын проегын эмиэ туора дьон оҥорботтор, анал үөрэхтээх дьон оҥороллор. Ол аата буоллаҕына туох баар специалистар, эксперттэр, учуонайдар кытталлар. Аны буолла предмет охраны диэннээх. Предмет охраны диэн буоллаҕына ол алдьаммат да, быраҕыллыбат да, уларытыллыбат даҕаны. Бу дьиэҕэ буоллаҕына истиэнэтэ, үрдэ, анна иҥин предмет охраны диэҥҥэ киирэр. Ол аата буолла бу хайдах да туруктаах буолбутун иһин харыстаныллыахтаах. Дьоно депротезирование диэн туттуллар, оннук били пропитка диэн туттуллар уонна дьэ оҥоһуллан таххыбытын кэннэ умайан хаалбатын, тэллэйдэммэтин, эмэҕирбэтин диэн обработкаланаллар. Ити кэлиҥҥи оҥорбут дьиэлэрбит бүтүннүүтэ оннук быраабыланан оҥоһуллубуттара. Ити туохха тириэрдэрий диэ, бастатан туран специалистар үлэлиир буоланнар үчүгэй хаачыстыбалаах буолар уонна кэлин улаханнык уокка былдьаммат буолаллар. Куһаҕана диэн сыаната үрдүк буолар, биллэн турар. Ол ата кинилэр эркинин барытын буолбакка мэҕирбитин эрэ ылан уларыталлар диэн да. Оннук. Ол ити Бэйэтин маһа хаалар. Орджоникидзе дьиэтигэр ханна үлэлээбиттэрэ диэн реставратор уолаттара акылаат өттө ордук хотторор. Ону хостаан таһааран баран акылаата ытыйбыт өттө ылан кыһын ылан быраҕан баран дьону ону кутан таҥардан биэрэл ону төттөрү уураллар. Ити протезирование диэн ньыма баар. Эбэтэр буоллаҕына материал донор диэн баар. Олох эргэрбит буоллаҕына атын оннук дьиэни көтүрэн аҕалан ол материалын ол кэминээҕи материалы олордон биэрэр оннук ньыма эмиэ баар. То есть ньыма элбэх. Оччоҕуна ол тыына иһин биир хаалар буллаҕа Тыына хаалар, тыына хаалар. Ото ити билигин көрөбүт Техарскаҕа металлочерепица хитаригин. Ити эн урбутум диигин да. Ити ити биир урбута. Субботин. Аны аҕас эфиргэ билинэн ото тиэмиэ көҥүллэмэтэ буолуо. Ато сарапты бу сараптарын диин. Ато манна иһин биир хайдах гыныахпыт иһин биир бу Николай Афанасьевич эмиэ сүбэлэспиппит иһин хайдах гынабыт диэн тоҕо диэтэр сиик олус күүскэ киирине. Иһинэн киирэн муостатын бартына дьаппытытын онно ол иһин сиик киирбэтин гына хаддер бөлүххэйин диэмэ эмиэ ити дьонтон көрдөһөн металлочерепица аҕаламмыт ол туруорбуппут. Онон кыратык көннөрүү үлэтин ыыппыппыт. Бу сууллубатын эрэ диэммит хайаан тутар тутар. Маннык холобура тугун алдьаппат була диэс бараанын били ол истиэнэтин. Алдьаппат аха. Онтуката номну уулан турар бу. Ол иһин ол аһаҕас сирин барын сабаммыт да билигин бу кыстыы хадда эмит туораатар диэмит эмиэ хайыбыт. Ото ынах сүөһү инне киириитэ, һылгы киириитэ. Ото ол ону барытын аанын саба сылдьабыт уонна хотор-хотору бэйэ бараммыт көрөбүт. Элбэх баа дьоннор сылдьаллар эбит. Онон сиэрдээх да дьоннор сылдьаллар, сиэрэ дуоһук дьоннор сылдьаллар. Били тон манньыаттаах диэн буолахаана манньыат баар буолуохтаах диэн көмүлүөк оһох иһэ барыта хаччынан тубуп буолааччы маннык манньыат хаччынан. Көмүлүөк оһох иһэр барага тоһоччу тоһоппута чиэринэн көрдөххүнэ ханна эрэ онно дьааһык уурбуппут билин дьааһыкка мунньабыт монетлары игин араас табахтарын чэйдэрин туохтарын барытын ону барытын хомуйуохха наада мустаалар били Ону бэйэҕит энтузиастар бараҕыт эбэтэр инник киммер үлэ хамнас Оттон мин фонда халаяччытын буоларым быһыытынан бэйэбэр оннук эбээһинэс сүктэребин. Бэйэм баран көрөбүн. Бэйэм баран көрөбүн. Баран тол уолаттары кытта бөтө ону туризмныр буолахпыт дьоннор ыһытыннарбыт ол иһин хаан оттон дьонуҥа көрдөрөр буоллахына эмиэ хомуллуулааҕа арый чөкө хоҕо үчүгэй буоллаҕа. Сиппиэби хайыбыт диэн. Дьэрэ көрөччү бар ону истиэххэ эрэ эфиргэ таһаарабыт. Алло. Алло. Дьэрэ дорообо. Үтүө киэһээнэ. Үтүө киэһээнэ. Иһиллэ да үчүгэйдик. Иһиллэр Иван Лаврентьевич. Олох үчүгэй иһиллэҕин. Уй, Уйбаан Турантаев. Дьэ бу бэттээхэй передача эттэ. Дьэ бу передачаларга мэҥэлэр активнай оҥосто кыттаргытыттан киһи үөрэр. Урукку былыргы дьэти үөскэн ааспыт манньыаттаахытын сөргүтэргит биир өттүнэн сөптөөх үрдүк, иккис өттүнэн буоллаҕына мастыккыт сөптөөх сатыйаҕа түбэһэн бу киһи куотаала Ол аата дойдутун хайа өттүнэн таннаран биэрбит курдук балаһыанньалаах курдук буолаала эттэ. Ол очотооҕу үйэлэргэ ити төрүт өйдөммөт балаһыанньаах куоппут буолуон сөп. Ол иһин сибилиҥҥэйдэр ыччаттар дириҥник үөрэтиэхтэрин наада быһыылаах. Эттэ. Реставрация боппуруоһугар ситини болҕомтоҕо күүскэ ыланнар ити боппуруоска киэҥник үлэлиэхтэрин наада. Итиинэн Николай Афанасьевич Макаровка боппуруос ыйытыахпын баҕарабын. Саха киһитэ сүрдээх элэккэй, сүрдээх ырааҕы көрөр, эттэ. Дьэ биһиэхэ ити хорообукка ити, ити Ганя Нестороев дойдутугар Боссоойко диэн киһи этэр этэ, иннэ Боссоойко диэн киһи. Ити Боссоойкону буруйу билинэн, археологтарынан иһин дэлби хастаран, үчүгэй билинии, билинии абилиһин оҥоруохха наада эттэ. Дьэ оччоҕуна бу саха норуота эдэр ыччата кэнэҕэскит түһэр историяны өйдүөн сөптөөх. Үсүһүнэн, өскөтө Масаха бу боппуруоска ыс-сытыы буоллаҕына, сүөһүлэрин дьэ төһө буоллулар хатта дьэ бу сүөһү ититиинэн эмиэ сүрдээх күүскэ дьарыктаммытын аны билигин дьэ бу историческай дааннайдарга олоҕуран эмиэ кытта сылдьар эбиккин. Дьэ иннэ хаалара хайдахтарый? Дьэ Иван Леонтьевич махтанабыт. Икки биэриигэ эйиэн хайҕаан турар. Ото уонна эн кэпсээбиккин сөптөөх суол диэн. Дьэ бүгүн бэйэҥ кэлэн олороҕун. Итинтэ хаҕала эрэ. Кылгастык, олох кылгастык. Тиэмэттэн тураабакка. Осан бу историяны мин үөрэтэн хаҕалаабытым. Онно бу маньяттааҕы кытта көрсүспүтүм, көрсүһүм бу кини кини историятын кытта кини историятын кытта били хайаабытым, аахпытым, алтыспытым аха быдан урут сүөһүнү көрсүөм иннинэ диэбит курдук. Ол иһин осан бу историяны барытын ааҕан билэн баран уопсай били патриотизм санаата үөскүүр буоллаҕа дии. Уонна акаарин хайдах биһиги салгыы олоҕун салгыахпытын сөбүй диэҥҥэ миэхэ мин хоруйум сүөһүгэ сытар. Ол иһин бу история буолун, сүөһү көрүүтэ буолун, омук дьылҕата барыта бииргэ сылдьар дии саныыбын. Оччоҕуна манньыттааҕы үөрэтэн хаалаабыккын кэннэ бу ынах сүөһүгэ сыһыанын Уопсай этэбин. Уопсай этэбин биһиги саха дьоно-сэргэтэ хайдах сайдыахпытын сөбүй диэҥҥэ, хайдах салгыы тыыннаах олоруохпун диэҥҥэ, бу бу чөл туруктаах буоларбыттар, ол барыта сүөһүгэ сытар эбит диэн. Онуттан хайдах даҕаны ити бэйэ-бэйэлэрин мэһэйдэспэт. Мэһэйдэспэт, ол иһин ити иһдьэммин күҥҥэ сүөһү көрөрбөр мин отүрдүм үүтү көрөбүн. Ол иһин бу манна кэлиэм иннэ сүөһүбүн ыан хайаан суунан тараанан ма кэллим диэн. Бассайку туһунан кылгастыы тахсыбыт да. Сөбүлэһэбин. Бу биһини аттыбытыгар хорообут культуратын халайааччыта олор. Баҕар кыттыһаммыт ити ыйыыны дьарыктаныахпытын сөп. Онон ити дөрүн-дөрүн көтөҕүллэр уонна ол болсоойко көмүллэ сытар иһин аттыгар өлүгү быраҕыллыбыт диэн көмүллүбэтэх буоллаҕа дии. Эмиэ ол туох да буруйа суох ыаллар эмсэҕэлээбиттэр, олор эмиэ онно сыталлар, онон сүбэтинэн кыайыахпытын сөп. Мин сөбүлэһэбин оннуна. Сөп, ити пуонда туһунан этэн кэбиһиэххэ. Пуонда тэриллэн хайдах быһалахтык тэриллэрий, инньэ кимнээх хаччугалларый? Пуондаҕа буоллаҕына, уопсайан ити хыдьааннары да аймахтара буолан, маньыттаах уолун аймахтара, бу маньыттаахтар аһыкай аҕа ууһуттан сылдьар хыдьааннара сүрүннээн бу Кини туһунан кэпсиир, ипсиир уонна бу историятын үөрэтэр, ааҕар, дьоҥҥо тириэрдэр Марианна Николаевна Иванова диэн бар, биир бу эдьиийбит буоллаҕа дии. Кини бу көҕүлээн маннык тэрийиэххэ сүбэлэһэн бараммыт аймахтарынан фонда оҥорбуппут. Ол фонда учредителлэрэ барыта аймахтара, онно салайааччынан миигин анаабыттара. Уонна билигин салгыы сайт оҥордубут, ол сайт нөҥүө кини историятын кэпсиибит, видеонан кэпсии сатыыбыт уонна бу билигин бастакы маны утаа биһиги ол туохха ПСД-га проектно-сметный документация хаччы көрдүүбүт, оннуттан 800 тыһыынча курдук тиийбэт билигин. Бу QR-код таһардыбыт ти QR-коду таһааран турабыт. Бу манан ити сигени даҕайаҥҥыт көмөҕүтүн уонна тэтэргэ ылы бу манньыттаах уола курдук чулуу киһибитин аатын үйэтитиигэ уонна ити өтөҕүн сөргүтүүгэ бэйэҕит кылааккытын угуоххутун сөп. Отонноотоххо оҥоойук туолар, онон кыраны дуктахха табыллары булу дьаһанныбын. Эн чубатык ахпыт этин дии. Барытын ити сыппара таһаран иһэргин молодец. Бата сыппара таһаран Суммата хас 25 миллион буолар буллаҕына 25 миллион буолбаҕына 5 тыһыынча кии биэстии мөһөх барастахпытына эти реставрацията олох күн асыҥа төлөөн киирэн баран сөптө. 5 тыһыынча киһи 5 мөһөҕүнэн 5 мөһөҕүнэн. Онтон ити бу QR кодун киирэххин сөп эбэтэр сайтка киирэҥҥит манньаттах ырфы диэн сайт оҥорбуппут ол онно киирэҥҥит ааккытын суолгутун суруйаҥҥыт эмиэ туохха айыкка бэйэҕитин реестргэ киллэриэххитин сөп. Реестр бу туохха көмөлөспүт дьоҥҥо диэн. Манньаттах улун реставрация көмөлөспүт дьоннор диэн өтөҕүн. Ити туохха эппиттибин да биир түттэн икки сүтүттэн диэн баара дии бастакыта. Бу хайдах күрээ күрээ киһини хайыгыт диэтим да. Онтон биллэн туран ол хаҕанааҕы били кыһыллар үрүннэр диэн үчүгэйдэр куһааттар диэн араарар киһи аҕыйах буллаҕа дии. Икки политическай күүс киирсэ турар, ким кыайара да биллибэт, ким хотторор да биллибэт. Онон манньыттаах буолла хэмэн Барааскапка, Хэмэн Петрович Барааскапка барыахха диэн таһатыр. Холобур этим. Хэмэн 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 Барааскап буоллаҕына мин туохпун барытын дьоҥҥо сэргээ хаалларабын манна уонна салгыы Хэбиэскэ Союһу төллөһөбүн диир. Инньэ гынан хаалар эбит. Онтон биирдэстэрэ будьа халыга буолбут сотору кэминэн биирдэстэрэ буолан оттон салгыы антах баран эмиэ бэйэтин үлэтин салҕаатаҕа. Ол иһин бу хаалан баран оттон бэйэбит билэбит кытаанах былааска кэлбитэ Сталин саҕана. Ол иһин манна хаалан патриоттарбыт итии дьоннор оттон суоллара суорума суолламмыттара. Ол иһин ити түгэҥҥэ эмиэ хайдах даҕаны киһи ол күрээбит ту хайаабыт ту диэн хайаабат. Кини бу историятынан буоллаҕына сэбиэскэй былаас уһуннук туруо диэн билбэт. Это уһуннук туруо диэн итэҕэйп эрэммэт. Ол иһин араас үттэн киирэннэр эмиэ ити аһаҕастык этэбин, Пепеляева эмиэ өйөһөҥҥө эмиэ кини баар этэ. Пепеляева үбүлээһиҥҥэ бар, уонна ити саһыл сыһы эмиэ түгэнэ үөскүүрүгэр, онно эмиэ манньыттаах бэйэтин оруолун эмиэ онно киллэрэ сылдьар. Ол иһин ити икки политическай күүстэр киирсиилэрэ диэммит биһиги билигин ортотуттан көрөммүт этэр кыахтаахпыт. Бэйэбитэ барбыта диир суохта. Эвен Барашка бэһиил 105-ны. 105-ны. Аты Семен Петрович Барашковка оччоҕо туох били мельницатын диэн реставрациялыырга хохта Отон билигин былаан оҥоһуллан киирэн сытар. Хамыыһыйа тэриллиэхтээх республиканскай. Онно былааннарга араас көрүүлэр бааллар. Эмиэ спектакль туруохтаах, эмиэ дьиэтин көһөрүүтэ боппуруоһа турар. Онон былаан элбэх. Иннэ этэмин бирим эрэ холобура мин хэп. Аха ити холобура туох диэн бар диэн былаас холобура ити утарыта туруутугар Ити холобура кэнники эмиэ даанайдарынан дьон кэпсээнинэн истэбит буолла дии. Бу манньаттаах Баһылай да туһунан, бу Хабырыыс да туһунан дьон төрүт үөхсүбэтэҕэ дии. Кини дьоҥҥо сыһына үтүөтэ оҥорбута элбэх Ордук чугас этэ диэн буолар дии. Кылгас охтобулга барабыт, онтон кэлэр түһүмэххэ кэпсэтиэхпит, салгыы биһигини буолуо. Ыйытыылар, ханаалар киирэллэр. 8914 279 сүрбэкки 612 диэн нүөмэргэ Макс Сыһыры көмөтүнэн эмдьиттэри ыларбын санатабын. Манна эһиги манньыттаах уолун өтөҕүн сөргүтүүгэ туох санаалааххытый? Ону үллэстэргитигэр көрдөһөбүт. Оттон ыйытыылар эмиэ киирэн иһэллэр. Онон бу түһүмэхпитигэр хайаан да кэпсиэхпит. Кэлэр сылга Бу Гаврил Васильевич Никифоров Манньыттаах уола төрөөбүтэ 155 сылын бэлиэтиэхтэрэ. Манна билиҥҥи көлүөнэ дьон үйэтитиигэ күүстээх үлэни ыыталлар. Аны испиктээх туран эрэр диэтибит. Онон бу туруорааччы режиссера Данил Осипов уонна Манньыттаах оруолун толорооччу Ньургун Бэчигэн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыллар. Дьэрэ, Данил, эн бу спектаклы туруораргар ханнык айымньыга олордууну уонна иһин биир чинчийэр үлэни ыытахха буолара. Ата чинчийэр үлэни этэн ыытыллыбыта таһын балачча буолла тыһылаҥар курдук буолла. Тоол иннинэ этэ билэр этим. Манньыттаах буола лоомтука диэнтэн манык үрдүнэн аннынан буолла дии. Онтон тщательно олох сылаҥарыттан хаҕаламмыта. Онтон бу күһүн бу мэхэһэ кытары туруор баса сылдьыбытым. Онно тиийэммин аһакайга бу манньыттаах уолун дьиэтин илэ харахпынан көрбүтүм. Это иһирдьэ киирэммин хаампытым, көрбүтүм, хайдах олорбутун оннуттан этэргилэ энергиятын суйдаатаҕым дии. Оннуттан кэлэн иһэн Тимир Байбал тугур дьыыппыт. музейыр оннотон бу хайдах курдук масштабтаан онно өссө түгэл бэйэбэттэн тэбиллэм дебетта. Онтон спектакль буоллаҕына Николай Степанов «Сын монетного» диэн кинигэ тахсыбыта. Ол кинигэ олоҕуран оҥордубут. Бу Эргиллиэм хайаан да Баһылай Харысхал туһунан Саха театрга кэтэһинчи сыллааха турбута. Онон та бу хатыламматын курдук да. Онно уратыта туох буоларый? Отон уратытын маннык диэн кэллэххэ көрөөрүн манна барытын картынан раскрывайдабаппын. Бу спектакльга манньаттаах уола хүлүү улахан киһи диэн атын наар кэпсэнэр. Ону буллаан бэйэм артыыстарбын көрөн барыммынтан бассар дьоннор бааллар кынан баран уҥуохтарынан тыкыры буолааллар. Онтон ровно дьэ бу Ньургуну көрсүбүтүм, баһаас көрсүбүтүм. Онно манна хорообукка барбын диэн тэппитэ. Ону хадыр Ньургуну ханы биэрбитим. Ити манньаттаах уолун хааскатын көрөн олороммун олох. Онтон Ньургун хааскатын интернеккэ көрдүм. Ол онно холбоон көрдүм. Ай булар эбит диэн. Көрдөрүҥ эрэ, манньаттаах хааскатын онно Ньургуну еще хосто. Поликадрынан биэриэххэ эрэ. Сөп, онно онтон Ньургунга тутар иидим. Ньургун бу маннык спектакль туруоран эрэбит хайдаххыный диэтэ. Э баарбын диэтэ. Ол араас оннук бэйэтин оҥорбут туппут курдук барыта таххан истэ. Онон үчүгэй баатык бу сын монетного кинигэни кини нуччалыы уһуруллубут кинигэ. Ону тылбаасчыт буолан тылбаастатан, оннотун уже уларытан уже туран Это сценарий иһин биир курдук уһуруннаа дьону ким суруйда? А то бу маны булана Надежда Сидорова диэн бу Майаҕа Иннокентий Сосин аатынан библиотека специалиһа бар кини кинини кытта иккиэн холбоон хоруйдубут. Онтон спектакльга булана Onun таһынан бары эмиэ киинэҕэ биллэр эмиэ биир биллэр көстөр эмиэ биир дойдулаахпыт Спиридон Григорьев бу манньаттаах уолун утары турааччыта ону эрэ этэбин кыратык интригалаан уонна Михась бэйэтэ эмиэ кэм туохха омсолоох геройга онньурда ини этэр этэ бэйэтэ даҕаны наар илгэлээх испирдиэммитин наар омсолоох геройга көрдөрөр киһини наар куадр улгалаан диидите хайыр таханы ханы амбулаан оннук диэтэх буолта оннук тура оннуга бэт онтон Михась эмиэ илэ бэйэтинэн оонньуур Ким булан? Онон ону эмиэ кэллэххэ көрөөрүн. Олох хайатардааны кэлээрин. Этэгистим. Этимэ. Аты ахсыс чыһылаҕа иккитэ көрдөрөбүт. Саха театрыгар түөрт чаастан уонна киэһээтэ чаастан. Пушкинская карта ааһан турар. Бу Саха театры буолар. Бу Саха театры. Аха Дьокуускайга. Уоннаттан манна Алгыс Макаров оонньуур. Эмиэ Аҥаар харах диэн Аҥаар харах доҕорум атаһым. Эмиэ ол тутатына сөбүлэспитэ. Уонна икки Саха Республикатын Дархан оһуохай этээччилэрэ бааллар. Стас Иванов уонна Виталий Никифоров. Виталий Никифоров буллаана бэйэбит дьоммут Лоомтука бу Гаврил Васильевич аймаҕа. Мен Никифоров диэн фамилияны үгэһэддьааччы онтон Лоомтукаттан төрүттээх хайаатар даҕаны баар буолуохтаах диэн онтон Лоомтукаттан прям кэлэн оннук бу репетициялар гыннахпытына Майаҕа дьэ бу хастан нэһилиэктэн холбоһоммут дьэ бу репетициябытын ыытаһдьабыт билигин. Оттон Ити народный театр дии. Бу народный театр. Народный театр олох народ туруорар. Эрэ Ньургунтан кэстэххэ эрэ Ньургун хайдах оруолга кэлэн Тыгын Дархан кэнниттэн барыта чэпчэки буолар буолара ду хайдах Тын устук олус буолуну диэниубун. Хатта холобура бу Тыгын Дархан кэнниттэн дьон эргэ норуот Тыгын Дархан курдук көрөр буолааллар. Ону холобура ханнык да оруолу оонньоотоххо э бу иһин биир Тыгын Дарханын тахха сылдьар иһин биир көбөн кэлэ сылдьар диэн этээччилэр бааллар. Э Онон бэйэбин испэр оттон бэйэм испэр сүрдээх элбэх утарсыы бэйэбин кытта киссии барар буолла уларыйа сатаан. Онон то холобура ити Тыгын Дархан оонньуу бутугар режиссерым Никита Иннокентьевич холобура этэн турар. Тугун ханныгын хуох киһини мин оонньуур буоллаҕым дии. Тыгындар хаһан даҕаны харахтаан көрбөтөх киһибин. Ону холобура бэйэн искиттэн таһаар диэн. Холобура этэн турардаах мастер-класс иһин көрдүү сатаабытым. Адьас оннук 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 калсыма диэн. Адьас эйиэхэ биир халыып курдук түһэрэн кэбиһиэхтэрин онон баран хаалыын диэн сэ. Ону бэйэм бэйэҕин арый көрдө онтуйгун таһааран холобура чэ опыта хуох киһи хаҥарды уһулла сылдьар киһи бэйэм. туохпун олохпуттан барытын хостоон таһаардаам дии. Ол иһин оттон бэйэбин оонньообутум диэтэхпинэ оттон эмиэ улаханнык сыыһа сыыспатым буолуо. Ону холобура бэйэбин оонньообуппун дьон инник курдук ылыммыт буоллаҕына мин бэйэбиттэн эмиэ туспа уларыйан аны манньыаттаах. Ол онно тиийэммин. Онуттан Оттон манньыттааҕы оонньуургар иһин хайдах эрэ тугатын буолуо дии били кэмэ датын, статуһа датын диэххэ да таһыма. Ура баайын киһи буолун дии. Ити ити марын этэн испиппин итэриим дии. Холобура ити аҕатын уонна бэйэтин туһунан хабырыыһы туһунан сэ Баһылай уонна Хабырыыс туһунан. Холобура ити дьон кэпсээнигэр эмиэ аҕатын даҕаны аҕата холобура ити ити Ыһыалай нэһилиэк барытын түһээнин барытын төлөөн олорбут киһи. Хас ити Суттан тахха 4-5 сыл диэн баһылаҕата эһэ. Ити былаас уларыйыар дылы барытын төлөөн олорбута диэн. Оны ити холобура 5 тыһыынча холкуобай хаччыны холобура манна хааһынаҕа уктаран кэбиһэр уонна ол бырыһыанын эргитэн ол онтуйун барытын төлөөн кэбиһэр диэн э. Ол холобура ол оннук кэмҥэ кини бүтүн нэһилиэк түһэн төлөөбөккө олордоҕо дии. Ол кэнниттэн Хабырыыс эмиэ ол аҕатын киэнин алҕаан 2 тыһыынчаны угар баһылаата дии. 2 тыһыынчаны угар, уолунна ол 5 тыһыынчатын үлүннэрэн ол бырыһынарын эмиэ үрдэтэн биэрэр былаа дии. Онон ити Баһылай оҕонньор өлөрүгэр тымныйан өлөр ол онно холобура ити оччолорго кыра нэһилиэк буолла. Хас 200 биохунтан тахха киһи кэлэр. Ити холобура бытанан олорор кэмнэригэр, алаастанан олорор кэмнэригэр ити кинини кистии кэлэллэрэ ол ытыктабыл ытыктабылын бэлиэтэ этэ диэн. Онуттан дьон кэнники кэмигэр өйдөөбөт гынан баран оттон кэмэ кэллэҕинэ хайаатар даҕаны син биир ис-иһиттэн хостоон таһаарар дуу диэн этэбин. Хөп, дьэрэ истиэххэ эфиргэ көрөччү бар диэн буолла, үтүө кэһэнэн. Здорово, Здорово. Болоскаччы Малас күрэбин. Саха сиринээҕи обком идеологияҕа сэкирэтээрэ Василий Игнатьевич Федоров, доктор исторических наук, суруйан хаалларбыт кинигэтин аахпытым икки туомнааҕы. Онно буолла баһылы ким Гаврил Васильевичтаах тустанан онно ахтар ким Баһылай Игнатьевич. Гласнайга Гаврил Васильевич Никифоров куорат Гласнайыгар биир куолаһы ылбыт 68-иттэн. Уонна Гаврил Васильевич иккис иккис туохтаах гильдиялаах атыыһыт. Тоҕо иккис гильдиялаах атыыһытый диye. Туох требование баар эбит. Эн бастакы гильдиялаах атыыһыт буоллаххына, эн обязательном порядке борохуоттаах буолуохтааххын. Ону саҕалата биирдэ киһиэхэ борохуот суох эбит. Холобур, Кушнаревтааҕыҥ буоллаҕына, борохуоттаахтар, иннаахтар Баасаба бары борохуоттаахтар, онон бастакы гильдиялаах атыыһыттар дэнэллэр. Аны туран Гаврил Васильевичтаах Япония куотата хамараннар тиийэннэр олохтоох суйдатан ылбыттар, албыннатан. Ону дьон ити Японияҕа иһиллибит дьоннор ахтыыларыттан киһи булан ааҕыан сөп. Ону бары даҕаны олох эстээх ылбыттар Кушнаревтан, Кушнарев Капсин уола кинилэри абыраталаабыт эбит. Аны туран оттон ити Мэҥэ Хаҥаласта Мэҥэ Хаҥалас диин Мэҥэ Хаҥалаһы уонна Илин Хаҥалаһы арааран бириэхэ баара суолла. Мэҥэ Хаҥаласка ол ким туохтар Илин Хаҥалас диэн Мэҥэ Хаҥалас диэн атын атын улуустара. Ону аатыр бириэхэ баара этэ диибин история ааттаах дьоннор. Ону туох диигит? Ермолай Емельевич олом мөҕөн астата өптөөх курдук эмиэ даҕаны дии. Илин Хаҥалас дьоно буоллахтара дии. Чолорго кырдьык ити Хорообут Илин Хаҥаласка киирэр да. Э ломтука бытта. Ломтука. Илин Хаҥалас буолар бу. Аха, ити нэһилиэктэргэ кырдым күдүм. Ити этиитин хайдах этэбити бастакы гильдиялаах, иккис гильдиялаах диэн. То историк Николай Афанасьевич буолду. Ол борохуоттаан диэни билбэппин гынан итиннэ бастакы гильдиялаах аан дойду үүнэргэ диэн сөптөөх диэн. Иккис гильдиялаах тугунан таһымынан оннук көстөр. Уонна оборот капитала диэн бар. Кини биһи бастакы гильдиялаах диэн бүччэ сыыһа да. Отон биһи бастакы гильдиялааҕынан билэбит. Аан дойду үрдүнэн эргинэр бырааптаах игин этэ дии. Кытайынан игин, Япониянан игин. Бартыыраны түһүрүллэр дии. Онон Опсынан эти биир кииҥини аахпытым дии. До источник элбэх буоллаҕа дии. Источник элбэх, ону ол источник барын хомуйдахха үксүгэр өттө бастыы гидиялаах, ону бу Канадаҕа тиийэ маҕаһыынарыйар буоллаҕына, ол аата кини хайдах даҕаны иккис эргиидиялаах буолбат. Канадаҕа эргиэн бар булан ол ол онно тиийэн атын эргиэни бу аҥардас атыы эргиэн оҥорор буоллаҕына, ол аата бастыы гильдиялаах диэн тас дойдуга таххар. Онтон холор иккис гильдиялааҕын антыыпыннарын иккис гильдиялаахтар туохтар Амма лээгитэ. Кирюшенко Николай Юсупович бастыы гильдиялаах. Кушнуревтарын бастыы гильдиялаахтар. Отоо борохуоттаах бастыы гильдиялаах диэн өстеликпин. Ермолай Иванович мииттэн ордук билэрэ буолуо. Илин Хаҥалас диэн эмиэ мин историк ааттаах буолахпын бит кырайыбыппын онтон чахчы оннук да араарар буоллахха оннук араарыахха сөп Илин Хаҥалас өттүттэн Тыгын Дархаммыт эмиэ Илин Хаҥалас буоллаҕа дии онно үөскээн төрөөн хайаабыт киһи буоллаҕа оттон ини дьикти баҕайы лоомтук обусанан олус дьиктиһэп диэн диэхпин баҕарабын аҥардас ити биэс сүүсчэ киһилээх нэһилиэккэ биэс музейдаах бэйэтэ. Барыта бу кини бу лоонтугаттан таххыбыт улуу дьоннор олох биир страница кыайан кыра шрифтэн баппат. Элбэх киһи буолар. Онтон аҕыйах киһини ахтанлар бухана хэмэн харыс барыһап бар. Хэмэн харыс барыһап булан биир республикатын 14 сыл халайан бу хака херин алмааһын барытын кини бэйэтин олох дьаныардаһан туран Хрущевка тиэн бу алмааһын сиэбиэр уктан тиэн 32 алмааһы диэн хайаан туран дакаастаан бэйэтин тугунан трибунаттан туран киһин түллэспэтэх дьоннору бу мөҕөн хайаан биэриэн биэриэни кытары этиһэр киһи буоллаҕа дии. Онтон биир дьикти бай түгэн бар хэп газ кэлиитэ газ утаҕын кэлиитэ ити буоллаҕына Бүлүү үрүйэтигэр Бүлүү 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 бөлөххө ону үрүйэҕэ булаллар дии бастаан ону булааны ол онно мэһэмэнэ хаарыс барыһап туохтаах кыттыгастаах то кини бэйэтин бу прямой прикээһинэн буллаҕа дии ол ону хостуулар эмиэ уоран хостообут курдук буолар анараа итэҕэйбэттэр бирикээс билбэттэр ол иһин бэйэтэ буур аҕалан хастаран онно дьэ олох фонтан газа таххыбыт диэн ол ону бу манна Дьокуускайга көһөрөн аҕалаллар. Көһөрөн аҕалаллар, онтон буоллаҕына Дьокуускайтан илин эҥэргэ таһааралларыгар буоллаҕына Штроп хаана 2003 сыллаахха таһааралларыгар туохха технологиятынан булааны Владимир Петрович Ларионов технологиятынан таһаараллар. Владимир Петрович Ларионов буоллаҕына бэйэтэ эмиэ лоомтука. Бу Монеттаах уолун оскуолатыттан дьиэтэ көстөн турар от күөх кырысалах. Онно үөскээн кини бу тымныыга уонна итиигэ били тимир расширениетыгар хөптүбэр сварканы кин токкуйдур. Кини тугунан билигин космоска кытары технологияны туһаналлар. Хөп. Олун таһаараллар уонна ол үлэни бартын салайбыт киһи Игорь Георгиевич Гаврильев диэн бар. Ити илин эҥэргэ улахан турбалары ыыппыт киһи Мүрэҕэ Мүрү Мүрү алааһыгар эмиэ ууну киллэрбит киһи улахан били тугунан үлэлээбит киһи. Штроп бэйэтин анал бирикээһинэн кини ол үлэ туга буолар салайааччыта эмиэ лоомтука киһитэ. Барыта ити лоомтукалар ити гааһы онтон хостоон аҕаланнар илиҥҥэ таһаараллар уонна лоомтукаҕа быйыл гаас утаҕа хаҥа тиийдэ. Быйыл хаҥар иди. Асин Сергеевич тугунан Газ нэдиэлэтигэр. Газ утөлөөн тумайда. Итини барытын билигин тон күүскэ хырдата сылдьар, онто бу Маньяттаах улуну эмиэ күүскэ үөрэтэр Афанасий Павлович Кириллин бар. Итини барытын кини бу лоомтукалар улуу дьоннорун барытын кини уһуруйан кини ахтылартан көрөн. Атын Аркадий Михайлович Алексеевтара. Аркадий Михайлович Алексеев, оннотон бастакы оскуола музейа баар, онно эмиэ ити Маньяттаах уола 1996 сыллаах оттарбыт, уонна Тимир Байбал диэн быйыл чааһынай киһи музейа арыйда. Николай Игнатьев диэн бэйэтин эһэтин урут били импортнай маллардаах барыта инструменнарын туттан олорбуттар эбит. Ону эмиэ киһи киирэн көрдөҕүн олус сөҕөр. Урут хайдах маннык олорбуттара диэн Францияттан кытары маннык кыра оннук маннык хээкэйдэр бааллар. Австралияттан, Германияттан барыта оннук уһан олорбуттар эбит. Биһи олох даҕаны ол сүүс сыл анараа өттүгэр били саахха атахпытын иттинэр дьон буолбатах этибит диэн. Туох барыта били импортный малларынан туттан-хаптан туохпут иһин онтукан-мантыга баар этэ диэн киһи ол ону көрөн чахчы итэҕэйэр. Итиннэ биһи билиҥҥин бу билиҥҥи көлүөнэ дьон кинилэргэ тиийэрбит буолуо да? Ох, бу билигин билин диэбити Францияттан туохтаахпыты диэбит курдук. Ол инструменнаахпыты Францияттан диэн. Бэккэлээтэр импортный диэтэхпит Кытайтан баара буолуо онно улахан улахан уоҕа буолуо. Ол иһин атыы эргиэни баҕас күүскэ атаан олорбут дьоннор уонна сайдыыны аҕалахтара дии. Дьэ, көрөөччүлэрбиттэн ыйытыыларга киириэххэ, эһиэхэ манна махтанар дьон элбэхтэр эбит, уолаттар маладьыастар, көмөлөһөргө бэлэммит диэбиттэр эбит. Онон QR-кодпутун өссө таһаарарбыт да хайыыбыт да. Итиччэ уруйан биэрбит дьоҥҥо. Ичи спектакль ханна көстөрү Майаҕа дуо диэбиттэр. Баһарын биэриэххэ эрэ. Атыыга Майаҕа 6 числа көстөр. Онно ахсынньы алтыс күнүгэр. Ахсынньы алтыс күнүгэр. Онно ахсынньы ахсыс күнүгэр Саха театра 4 чаастан уонна киэһэ 7 чаастан. Билиэтэ тыга таҕыста дуо? Билиэтэ аха муус тыһыырыга бар, уонна аҕыйах билиэт буоллана Саха театрга бэйэтэ наличкай кэлэн ылаллар. Биһиги ломтукалар өйүүбүт сөргүтүүлэрин баҕарабыт диэбиттэр, баҕар кэнники турбааза курдук буолуо этэ диэн. Ити тур диэни кыратык этиэххэ эрэ. Туризм сайдыыта хайдаҕа этиннэ? Туризм хайдыытын то олус толлон-толлон баран, ээ, боруобалаабатахпыт тугу да билиэхпит суоҕа диэн баран биллэрии таһааран баран икки УАЗик массыына администрацияттан уларсан бараммыт ыҥырыы оҥордубут. Ону олох тыынчытахха киһи уруйбута. Олох бэрэмээнэ биһи Көрөн балахтарын халбахтар. Кэргэммин Александрын кытта олох тарбахпыт тостуор дылы барылар эппит олоруммут. Онуттан бастаан сыатын бодоччо 12 тыһыынча оҥорбуппут. Ол онтон үгүс хачыта туохха барар фондаҕа киирэр диэнтэ. Онтон салҕыы сыанатын чэпчэтэммит эмиэ сэттэлии тыһыынчаҕа эмиэ дьону таһан көрдөрбүппүт. Олус элбэх кэрэхсээн дьоно барбыттара ким да онто куһаҕан диэбэтэҕэ. Сыртан кэһээҥҥэ дылы бу Мэйэ Хаҥалас эрэ буота Саха сирин историятын көрдөрүбүт буоллаҕа дии. Ол Манчаарыбыттан хаалан Манньыттаах уолугар тиийэ оннук баран ол Тимир Байбал түмэлин көрдөрөн хайаан те киэһээҥҥи бүтэһик моторкаларга нэһиилэ успейдаан кэлэр этибит эргийэн кэлэр этибит. Сөп, бу манна туох дииллэр? Реставрациялаһан диэн эргэрбит, аймаҕырбыт мастарын уларытыы дуу, саҥа маһынан үтүктэн тутуллар дуу диэҥҥэ хоруйдааппыт дии. Онно ПСД барытын быһаарар. Бу мас уларыйар хас чыыппаанын, хас туун барытын көрүөхтэрэ. Ону бу мас уларыйар, бу мас уларыйбат, бу мас протестанар диэн быһаарыахтара онно. Ону таһан дөссө авторскай надзор баар буолуо, дөссө ону экспертиза дөссө баар буолуо. Уонна ити хаалбыт бириэмэ тиэххэ биһи эттибит бу үбүлээһинэ хантан барарый? Те ол ПСД кэнниттэн че хүрбэ биэс отут диэн барыллаан ааҕабыт. Оччо элбэх мөлүөнү ол аты бу куйаар куоппут эрэ быһаарар дуу? Тэтинне кэпсэппиппит ыраатта масахаллыын биримэни хаһыс да ылбыт. Иһин тыл-тылга киирэммит мин тугу этэбиний диye. ПСД-тын үбүнэн спонсордарынан оҥоруохпун сөп. Балтараа мөлүйүөнү хомуйуохха сөп реальный сөп. Онтон реставрацията миһанаар буоллаҕына республика инвест программатыгар киллэрэн дуу, биитэр буоллаҕына 400 сыллаах үбүлүөйбүтүгэр анаан дуу федеральнай программаҕа киирэммит оҥоруохпутун наада. Хүрбү 530 мөлүйүөнү дьонтон хомуйар оччотооҕу да уустук этэ, билигин дөссө уустук буолуоҕа. Онон итиннэ пошагово барыахха диэн этиилээхпин. Кэлиҥҥи улахан памятниктарбытын онон реставрациялаатыбыт. Дьөппөн тагырды федеральный казначействоны ону дөссө билигин да былааннардаах федеральный туохха киириэхпитин сөп диэн. Федеральный программа киирсэргэр биллэн турар ПСД-та суох буоллахына ким да эйигин истэ да барбат. Суумаҥ биллибэт буоллаҕа дии. Ол иһин мин оннук этиилээхпин. Проектыыр, сметалыыр докумуон диэн. Ол эрэн буола манна туох баар бүтэйдээх дьаһалтата билигин бүтэйдээх таҥаратын дьиэтигэр күүскэ ылсан эрэбит. Онон дьэ манна улуус дьаһалтата элбэҕи, нэһилиэк дьаһал, нэһилиэктэр дьаһалталара элбэҕи этиэхтэрэ. Манна дьэ тыл-тылга киириэхпитин наада. Аа, оччоҕуна бу биир Мэҥэ Хаҥалас улууһун иһигэр икки эбийиэк бар буолан хаалар диэн. Бар буолан хаалыан сөп. Онно дьэ кэпсэтии наада. Туох хайата ордугуй, хайатын бастакынан өрө тардыбытый? Ото улуус дьаһалтата хайдах тугу өйүүрүй? Ото улуус дьаһалтата олох Дмитрий Иванович Тихонов итини олох бэйэтэ на личном контроле диye кудук дьаһажар онно бэйэтэ итини хайаан даҕаны хайда эмитэ булан көмөлөһөбүт диэн оттон бу нэһилиэктэр хаччыларын барахсыыта барыта кини көҕүлээһинэ буолбута көмөлөһүөххэйин диэн онто салҕыы хайдах буолар эбит буоллар оттон мин бэйэм эдэрдии эрчимни Николай Васильевич Костев Николай Иванович били Поэтап набарыахха диир мин эдэрдии эчпини тоҕута хайытан диэбит курдук. Давай теламмыт тутан биһиэхэйин бары бииргэ диэн бараммыт түһүнэ айахпын баҕарам, оттон оннук түһүнэ сылдьар буллаҕым дии. Онтубут ордук курдук. Уонна билигин оттон ол баҕар кэтэһэн ол 5 сыл өссө кэтэһиэхпит ол 32 сыллаах хас сыл баарый? Өссө түөрт даҕаны сэттэ сыл баар. Сэттэ сыл кэтэһэмэ баҕа киирэппит суоҕа дии ол проекка. Оччоҕуна өссө кэтэһэбит дуо диэн. Ол иһин кэтэһэ олорумуоххайын давайте диэн баран билигин торгаатык хомунан хайаан бараммыт улахан күүстээх старт биэрэхпит. Ото бу QR кодунан ханна хаччыытыбыт? Бу Бу QR кодунан бу фонда счету көнөтүк киирэр. Фонда счетугар сразу киирэр. Онто ол фондаттан хайы? Ол фонда НКО, некоммерческая организация, барыта прозрачный барыта көстө турар, хаччы киирбитэ таххыбыта. Онно ол онтон болаан бастаан ПСД-ны төлүүбүт. Онтон ПСД сыл аҥара сыл курдук оҥоһуллуоҕа. Ол оҥоһуллубутун кэннэ биһиги общая суммабытын билэн бараммыт, онно общая суммаҕа хаччы хомуйуутун оҥоруохпут. Ол иһин бастаан билигин биһиги ити ПСД-га эрэ хомуйабыт. Оччоҕуна эн билигин бу ПСД-та оҥоһуллубутун кэнниттэн бу чөлүгэр түһэрии үлэни барытын норуот күүһүгэр эрэнэн олороҕун. Норуот күүһүгэр эрэнэбин, наһаа эрэнэбин. Бары ыллыстахпытына кыаллар бу дьигинэ. Урбаанньыттар. Оккой. Биһэн тыһынча киһи. Биһэн тыһынча киһи биэстии мөһөх барастахпына кыаллар диэн этэбин. Билигин боростуой оҕус. Эрээри оттон дьигинэн ити кыаллар бу. Кыллыба буолбатах. 100 тыһыынча булан бырастахпын иккилии мөһөх биэни. Икки мөһөх биэни. Блин, бэһин тыһыынча киһи бести мөһөктаҕына табыллан хаалан имэһэбит. Табыллан хаалан имэһэбит. Кырара маннык түргэн-түргэни хоруйдатылыаххара аһыкайга манньаттаахтар олорбут балаҕаннара диир сыыһа диэбит дьиэлэрэ куулаҕа үөһэ турбута ити балаҕан дьиэлээх дьону көрсөр приемнук дьиэлэрэ буолар. Ону туох дьаһаныгыты диэбиттэр. Булуон сөп. Дьиэлээхтэр буолар. Ити маньяттаах уола итиннэ оҕо сылдьан хырта тутулуннаҕа дии. Ол иһин көстөр да дьиэлэрэ буолуон сөп, туга улахан дии, саалата игин улахан, дьону көрсөргө кыдьыктыы табыгастаах сир ити. Онон былыр ити баайдар уһаайбаларта дьиэлэрин барытын дэриэбинэ көһөрөллөр. Онно элбэх хас да дьиэлээхтэр буолуохтаах. Куоратынан, Хас да дьиэлээхтэр аха. улууһунан. Ыйытыы диэбитим барыта олох манна хайҕабыл эбит дии. Наһаа үчүгэй ааҕарга сөп. Астык тутуллаах өстөөх өйдөөх хаҥалаах саха дьиҥнээх уолаттар олороллор. Кытаатыҥ иннигит диэки баран иһиҥ диэбиттэр. Эдэр дьоммут мустан манньыттаах буолан туһун олус үчүгэйдик кэпсэтэр олороллор астык дьэ тыый да олох диэбиттэр. Сөп. Эдэркээн мэхээс уолу көрөн үөрдүм диэбиттэр бааллар эбит. Улуу убайдарбытыгар сахалары сырдыкка сирдээбит чулуу убайдарбытыгар Аммосовка, Ойуунскайга тэннии Көрөбүн, сөҕөбүн, махтайабын, маладьыас уол диэн Мэхээһи хайҕаабыттар. Так, манна буоллаҕына уонна Николай Афанасьевич эйиэхэ ыйытыы баар этэ. Манна, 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 Бу Дьокуускайга бар тугу хаһан реставрациялары диэн чуба ыйытыы бар этэ. Ити били Ярославская улуса уонна Колковская улуса быһах суһутур турар Реальное училищены мужской прогимназия бар. Итини хаһан реставрациялыты диэн Реальное училищены буоллаҕына биһи инвестор көрдүүһүт Ил Дархан хорудаҕынан Мужской прогимназияны реставрациялыахха наада диэн билигин үөрэтии бара турар. Ол реставрациялаан баран Дьокуускай куорат музейын оҥоруохха диэн кэпсэтии бара турар. Табылыннаҕына оннукка киириэхпит. Оччоҕуна иһин былааҥҥа хаһан эрэ диэн турар да? Турар. Эбэһэт турар. Эми федеральный Ити, ити буоллаҕына памятник дьиэлэр буолаллар, ол иһин баҕарбатахпыт, баҕарбыппыт иһин иһин биир реставрациялыахтаахпыт. Аймахтара сөргүтүүнү туох дииллэрий диэбиттэр. Эти баарын бастакы Данилтан ыйыппытын дии. Вопрос өтөҕү сөхсүтүү, онно бу дьон аатын суолун салгыы олоххо тарҕатыы да, сырдатыы хайдах эбитэ буолуо диэн. Но бэйэбиттэн ыйытан көрдөхпүтүнэ биһиги салгыы биһи сыдьааннарбыт биһи туспутунан кэпсиэхпиттэрин баҕарыахтара дуо, биһи кэпсиэхпитин баҕарабыт дуо диэнтэн ыйытыахха наада. Ол иһин кинилэр оҥорбут үтүө дьыалаларын мин санаабар хайаан даҕаны элбэх киһи билэрин мин санаабар утарыласпаттара буолуо дьаһаныбын. Барыта үтүө дьыалаҕа этэ, ол үтүө дьыаланы кэпсииргэ кэпсииргэ, ол көрдөрөргө иһитинэргэ мин санаабар ити сөхсүтүүлэтэ хайаан да барыан наада дьаһаныбын. Ну, аймахтара эмиэ бэйэлэрэ кыттыһаннар эмиэ бу 105-тэн тахха тыһыынча ыыппыттара. Уонна өссө ол хаччы мунньуута өссө бара турар. Тыы манна чектер кэлэн эрэллэр. Хаччыбытын ыыттыбыт диэннэр бэйэлэрэ бигэргэтин ыытан иһэллэр. Күндү оттор ити маарын сайт эппитим маньяттаах РФ диэн бар. Ол онно баһаалыста киирэҥҥит мин нүөмэрим бар, онно телефон нүөмэр, онон хаччы ыыппыт буоллаххытына хайаан даҕаны ааккытын суолгутун ыытаарым, мин эһигитини реестргэ киллэриэҕим. Уонна онтон салҕыы ол списогэ биһиги реставрация буоллаҕына ким бу манна кыттыспытый диэн хайаан даҕаны альбом оҥороммут ааккыт суолгут онно уһуруллуоҕа. Биир да мөҕө ыыттахпына Биир да мөһөҕ ыыттаххына ону биир да мөһөҕ ыыттаххына ону киллэриэхпит. Наһаа үчүгэйбит. Сөп, көрөөччүнү истэх суоххара дьэ олох ыксалла буоларына. Истэбит үтүө кэһэнэн. Алло, здравствуйте. Дорообо. Тааттаттан татыйыкпын. Дьэрэ. Бу землякпын Ньургуну Тааттаттан баайаҕа уолун эҕэрдэлиибин бу эмиэ хаамай улахан оруолга киирбитинэн Үтүө кэһэнэн эппиэттээх баайы. Онно ити Мэхээлэни олох хайгыы көрө олоробун. Кини былаана олус ис-иһиттэн сүөһү да көрөр, ис-иһиттэн талааннаах артыыс, телеведущай да буолуон сөп. Кини былаана уон хонуктаах тыа хаһаайыстыбатын передачатын ыыппытын олус диэн сэргээн истибиппит. Онто дальше барар буолла диэн баҕарабын. Уонна маннык диэн санаалаахпын. Ити Мэҥэ Хаҥаластан баччааҥы дылы улуу киһилэригэр баччааҥы дылы тоҕо бу бэйэтин сирин-уотун баччааҥы дылы оҥорбокко сылдьарыттан мин сөхтүм. Биһи манна таатталар улуу дьоннорбутугар туох баар балаҕаннарын, туохтарын барытын оҥорон тураллар. Ол курдук кинилэр эмиэ бэлиһэхтээхтэр этэ буоллаҕа дии. Мэҥэ Хаҥалас төһө элбэх нэһилиэктээҕий, олор бары кыттыһаннар ити Манньыаттаахтарын туһаҕын оҥоруохтарын наада. Уонна маннык диэн боппуруостаахпын. Манньыаттаахта манньыаттаах өбүгэтиттэн туох эмэ ким эмэ баар дуо диэн. Татыйык махтанабыт. Олох кылгастык хоруйдуохха балтарым да қалды. Бүтэһик вопрос үчүгэй истибэтим. Манньыаттаахтар. Жаннара бааллар. Аймахтара жаннара бааллар. Аймахтар аймахтара элбэхтэр. Аймахтара бааллар. Ити тастыҥ аймахтара анара иккис атын линияларынан аймахтара олус элбэхтэр. Оннуттан бары түмсүүлээх баада иһин биир группа бар буоллар. Оннуттан онно үлэ бара турар кинилэр өттүлэринэн эмиэ. Онтон Тааттаҕа буолан кырдьык олус улахан хайҕабыллаах дии. Эти суорун омоллоон үлэтэ инне олус улахан өҥөлөөх. Оннуттан суорун омоллоон баар буолан дьоллоох дьоллоох түгэҥҥэ тиксэн онноҕор Майаттан биһи колоколбутун чарбыттар. Ол оннук курдук. Сөпчөрө биэһин секунда халла дьоммутун сэргэбитин ыҥырыахха. Ким ыҥырарый? Данил дуу Махас Масаха диибинэн. Аты күндү көрөөччүлэр ахсынньы ахсыс күнүгэр хайатар даҕаны Саха театрыгар түөрт чаастан уонна киэһэ эрдэ чаастан кэлээрин бу Саха театрыгар киирбит хаччы барыта бу фондаҕа киирэр онон эмиэ үтүө дьыала буолар онон хас биирдии киһи кэлэн төкөрөөрүн оннуттан бу артыыстар оонньууларынтан кэлэн сыаналаарын диэммин ыҥырабыт. Махтанабыт уоннаттан ситиһиилэри баҕарабыт. Манна элбэх көрөөччү баҕа санаатын эппиттэр уонна эһиэхэ эрэнэбит диэбиттэр. Онон бу эрэл кыыма хайаан даҕаны күөдьүйэн тахсарыгар уонна манньыттаах өҥөтө саха норуотугар сүдү улахан буолар. Кини меценаттан биһи чулуу уолтарбыт үөрэнэн тахсыбыттара дииллэр. Онон кини аата үйэлэргэ өлбөрбөтүн. Этэҥҥэ булун, көрсөххө диэри.